Bienvenue, bienvenue. Bon, il y en a d'autres. Bon, mo dir zot dimans ena ki pe panse, eski mo rezerv mwa pou konferans? Bann la pa pe kone ki nou pe viv. Ok? Parski ou pa kapav et dan lakwizinn, ou zis vinn asiz atab. Si ou donn enn koudme, enn lot zafer sa. Si ou dan lakwizinn, ou ekout, donn enn ti koudme, koup enn zwayon, ok, enn ti pomdamour, enn lot zafer. La, seki konpran, konpran. Ki lagras Bondie li lor zot. Mo priye ki Lesintespri li donn zot enn lespri de sazes e de revelasion, li iliminn lizie to leker. Ke se swar, ankor enn fwa, laparol li penetre to lespri. Laparol de Die li fer so travay dan to lavi. E ki le Die ki mo servi, li amenn twa a la konesans de laverite par le Saint-Esprit dan so parol. E ki lagras ki trouv dan sa parol ki to pou antann la, li rann twa kapav pou rant dan to leritaz. Au nom de Jésus, ki so lame lor twa, so laglwar lor twa. E tou lepep dir amen. Ok. Nou kontigne nou bann sesion sur la délivrance. Nou bann sesion lor kouma nou kapav ena enn lavi viktoriez, nespa? Ok, nou pe koumans rant dan enn lot prosesis mintnan. Ok, nou finn explik boukou de soz konsernan lavi viktoriez ki Zezi Kris finn pourvwar pou nou. Li tre inportan, seki pa ti kone, pa'nn antann, zot bizin esey trouv enn mwayin atraver paz Facebook ou YouTube, reekout sa bann mesaz la, petet depi 2 mwa, 3 mwa, plis, reekout sa bann mesaz la. Eski zot avek mwa? Parski ou kone kwa? Si ou rate, ou pa'nn swiv bann letap, ou riske rat kiksoz. Li parey kouma bann zanfan ki pa'nn al lekol. Si enn zanfan pa'nn al lekol 2 mwa, 3 mwa, ok, e li al konpoz lexame, e si enn kestion sorti, ok, konsernan bann size ki finn trete pandan so labsans, a garanti li pou fail lor sa size la. Mo pa dir zot pou fail avek Bondie, pou kapav ratrape. Eski zot avek mwa? Parski nou, o milie de nou, se pa ki nou vini, nou zis pres enn mesaz, nou ale. Non. O milie de nou, seki nou pe fer, mo dir zot sela, nou batir dimoun isi. Nou konstrir lavi dimoun. E materio ki nou servi pou konstrir lavi dimoun, nou apel li laparol de Die. Pou sa, Labib dir dan Romin, le chapitre 10, verset 17, li dir, lafwa li vini kan nou tande. Eski zot avek mwa? Lafwa li vini kan nou tande. Ki nou tande? Kan nou tann laparol de Die. E lerla, dan Matie, le chapitre 13, li dir, verset 23. Lerla, li dir, kan nou tande, nou konpran. Ale, akoz sa, kontinielman, nou bizin priye kontinielman, mo priye pou zot, pou sak reyon, mo priye pou zot, afin ki Bondie li donn zot enn lespri de sazes e de revelasion. Li trouv dan Efezien, le chapitre 1er, apartir verset 16. Kot nou bizin resevwar enn dimansion ki sorti depi dan lesiel pou fer nou konprann les choses du ciel. Boukou avek nou lintelizans ordiner, li difisil. Nou kapav enn lorea, bakalorea, HSC, whatever nou kapav ete. San le Saint-Esprit, li inposib. Li pa difisil, li inposib. Ki mo dir? Inposib pou nou konpran les choses de Dieu. Akoz sa, Zezi dir, napa ale, res a Zerizalem, ziska seki zot resevwar seki Leper finn promet, la personne du Saint-Esprit. Akoz sa, mo exize, sirtou o milie de nou, mo exize ki dimoun bizin pas ase letan, boukou letan avek la personne du Saint-Esprit. Akoz sa, o milie de nou, nou insiste ki dimoun oblize parl an lang. Nou napa krwar dan sa doktrinn. Mo apel sa enn doktrinn demon ki finn devor lezegliz pou fer zot krwar ki nou pa oblize parl an lang. Kanmem nou pa parl an lang, pa fer nanye. Enn dimoun ki pa parl an lang, li viv enn lavi limite avek Bondie. Parski mo'nn touzour dir, le parler en langue, c'est la porte d'entrée dans le surnaturel. Zot pe gagn mo konpran. Akoz sa, si nou ena bann nouvel personn o milie de nou, dan bann zour ki vini, nou pou priye pou zot, pou ki zot resevwar le parler en langue, pou ki zot kapav res lontan dan prezans Bondie. Parski Labib dir, souvan mo reflesi lor la, e sa finn tap mwa tre for ankor azordi, ke kan nou pe priy an lang, res enn moman de refleksion kan ou pe parl an lang. Ou kone li extraordiner kan ou pe parl an lang, Bondie. Bap re bap, bann la dir sa koumsa, non? Bap re bap. Krwar mwa, petet ena parmi nou pa'nn reflesi, azordi to pe tann li. Reflesi lor la. To pa pe koz avek ninport kisannla la. Kan to pe parl an lang, to pe parl an lang, to pe priy an lang, to pe koz avek Bondie. Li sifi sa refleksion la, sa konsians de so prezans, kan to pe parl an lang, li pou fer kiksoz dan to leker. Si zame zot fer li, reflesi lor la afon. Kan zot pe parl an lang, mo pe koz avek Bondie la, mo pe koz avek mo Papa la, mo pe koz avek le Kreater la. Kiksoz pou arive. Alor, se swar, mo espere mo pou kapav koumans kelke soz avek zot. Ok? Alor, mo le montre zot Par ki nou bizin koumanse pou nou rant dan tou seki Zezi inn akonpli? Ok, nou dir, ok, lor nou deziem faz de lavi viktoriez, nou servi Galat, le sapit 2, le verse 20. Me lor nou premie faz, nou ti koz lor Zan, le sapit 19, le verse 30. Dan Zan 19:30, Zezi dir, "Tout est accompli." Nou finn esey pou, par lagras de Die, li preske inposib pou nou kapav fouy tou, rod tou seki linn akonpli. Boukou kitsoz, parski mem Labib dir dan Levanzil de Zan, li dir, ena boukou mirak ki Zezi inn fer, pa kapav ekrir. Si ti pou ekrir, lemond pa ti pou kapav kontenir. Kikenn inn trouv sa dan Labib? Vedir, ena boukou kitsoz ki nou pa kapav rantre, me seki nou pe fer par lagras de Die, seki Lesintespri pe donn nou. Zezi dir dan Matie 4:4, "Lom pa pou viv du pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu." Kone kwa? Kan ou rant dan enn restoran, enn sel kou, ou pa kapav manz tou meni ki li ena. Wi ou non? Ou chek sa karne la, mo krwar ena 25, se pa 42 meni. Sirtou twa. Hein, ena 42 meni ladan, ou pa pou kapav manz tou. Me ou pou manz seki sa zour la pe fer ou plezir. Me la ou dir, "Be lot la, lot zour mo vini." Le sif 42 pa existe sa, hein? Kan zot tande, nou pa dir paster inn dir nou 42. Ok? Alor, li parey, seki Die pe fer avek nou, li pe donn nou bann parol ki spesifik pou enn moman spesifik, dan enn sezon spesifik. Eski zot avek mwa? Ok? Se poukwa, gard nou leker ouver, les laparol rantre. E ou kone kouma pou kone li vinn de Die? Dan ou leker. Som 62, verse 12. Labib dir, Bondie koz enn fwa, nou tann de fwa. Dan ou leker, ou pou santi li klike. Wey, do, mo ti pe poz kestion, mo ti le kone sa ki ete sa. Epi kan parol la desann, li aport enn freser, li aport koumsi enn repons, enn eklersisman, ou santi enn vwal avanse lor ou lintelizans. Ou kone, Die pe koz avek ou. Good? Alor, premierman, nou dir ke nou finn esey pou ariv dekouver ki Zezi inn akonpli pou nou. Epi nou ti koz osi, la deziem faz, nou finn koz, nespa, mo bizin krisifie avek Kris. Ok? Kouma so lame inn perse, so lekor finn desire, kouma nou, nou bizin, mintnan, spiritielman, nou depouy noumem, nou bizin konsidere ke nou lame, nou lipie finn perse, ki reprezant le servis, lamars, et cetera, et cetera. Epi nou pe kontigne, Lesintespri pe kontigne amenn nou seki nou pou koze azordi, kouma nou rant dan tou sela? Kouma nou pou rantre? Sa, se enn pwin tre, tre for. Li trouv dan Matie, le sapit 28, le verse 19. Alor, zot pou trouve ke Die, li pe instrir nou, pa par pa, ok, se kelke soz ki petet ti bizin ansegne enn dimans, me zot kone kwa? Nou pena preferans de zour. Ok, seki pa la, zot bizin swiv par internet, me seki la, pran li a ker, pran li a fon. Zot la, se enn privilez se swar. Ok, alor, nou gete kouma nou pou rant ladan. Quel est le principe? Ki premie kiksoz? Li parey kouma, ok, enn papa bien kontan so zanfan, enn ki la, bien kontan, aste enn BMW dernie model, dir koumsa, to kado laniverser ek so riban tou ladan. Ki piti la pou fer avek sa? Me selman li pou li. Ekrir li, Galat, le sapit 4, le verse premie. Li dir, osi lontan ki eritie la, li enn esklav, pardon, li enn zanfan, napena okenn diferans ant li avek enn esklav. Zot pe konpran kot mo pe amenn zot? Ok? Akoz sa, nou dir ke Zezi finn fini akonpli tou. Nou ena tou plennman an Zezi Kris. Mo abitie sit sa verse la, non? Kolosien, le sapit 2, verse 10. Ok? Nou ena boukou verse lor lavi labondans. Zezi finn fini peye. 2000 an de sela, tou finn fini akonpli. Me nou trouv boukou dimoun dan lemond antie ankor pe lite pou zot rant dan seki Zezi finn akonpli. Tou sinpleman parski nou pena lakonesans. Oze 4:6. Akoz nou pena lakonesans de laparol. Ok? Mintnan, nou al enn tigit pli lwin avek lakonesans, mo profit pou donn zot enn ti plis ankor, enn ti bonis. Nou kapav ena lakonesans, me si lakonesans pa prodwir lexperyans pou amenn nou a lamatirite, nou res touzour enn ti baba. Seki nou pe ekoute la, nou bizin met li an pratik. E la, li vinn enn lexperyans. Sa lexperyans la, li amenn nou a lamatirite. Efezien, le sapit 4, apartir di verse 11. Nou bizin grandi. Sa zanfan la, li bizin grandi, li sir, de tout fason, li pou grandi. Me spiritielman, nou pa grandi otomatik. Enn zanfan pou grandi otomatik akoz manze ki nou donn li. Me si zot pa donn li manze, enn mwa, zot kone ki pou fer avek li. Dan lemond natirel, nou kapav grandi otomatik amezir nou, li pa otomatik, nou bizin manze pou grandi. Mo retir sa parol la. Nou bizin manze pou grandi, wi ou non? Dan lemond spiritiel, parey. Nou bizin manze pou grandi. Lapriyer, se respirasion nou lam. Laparol, se lanouritir de nou lam. Nou bizin pran tou sela konbine pou nou grandi. Me la, kan li gagn 18 an, li al, pa gagn 18 an, nek asiz lor volan la, kan li vinn enn bel zom pli bel ki mwa. Non, bizin ena lisans. La, li ena enn lot prosedir ankor. Mo espere zot pe konpran. Lavi kretienn, li koumsa. Ou kone, wi, boukou dimoun kone. Mem dimoun ki pa al legliz kone. Zot tou ki la, zot kone ki Zezi inn fer, ki Zezi inn akonpli. Me paster, kifer mo pa ankor rant ladan? Parski ena enn prosesis. Se lamatirite, ekrir li, mo panse li pou fer zot dibien. Se lamatirite ki pou definir lamezir de benediksion ki mo pou kapav viv an Die. Se mo matirite ki pou definir sela. Se poukwa dan Galat, mo fini fer zot ekrir le verse, Galat le chapitre 4. Nou pe ariv kelkepar? La, kikenn, sa pe klike dan so leker, sa fer zot dibien? Dan Galat le chapitre 4, le verse 1er, mo fini dir, li dir, osi lontan ki sa eritie la, li enn zanfan, napena okenn diferans ant li avek enn esklav. Akoz sa, laparol de Die, li inportan. Vini profetiz lor ou lavi, priye pou ou, donn ou bann direktiv, se bien. Me what next? Sa what next la ki boukou dimoun pa realize. Akoz sa, omilie de nou, mo le ki bann dimoun, non selman nou donn zot poson pou manze, apel sa poson, nou donn zot poson pou manze, nou donn zot farata pou manze, me nou le montre zot kouma pran zot prop lalinn, lamson, labwet, al lapes zot poson, kouma petri zot prop lafarinn, kwi zot prop farata. Eski zot avek mwa? E fezan ensi, zot kapav ed lezot pou kwi zot farata. Enn bon farata avek enn kari masala pwason, pa mal sa. Me selman ou kone kwa, ou kapav zis asize, bave, li pa pou arive. Wi ou non? Bizin pran lalinn, lamson, al larivier, al lamer. Bizin al sipermarse, al rod lafarinn la, bann la dir tamarin lor pie, pwason dan lamer, masala lor ros. E tousala, li bizin konbine, vinn ansam. Mo espere zot pe konpran mwa. Alor, se swar, mo pou tous enn pwin tre, tre pwisan. Zot kone. Zot antann lor la, nou koze lor la. Me selman nou bizin konpran, se le pwin de depar pou nou rant dan seki Zezi inn akonpli. Parski boukou dimoun nou rod, mo dir zot sela, shortcut pa existe avek Bondie. Napa rod enn lavi fasil, janele, ay, me gous diab ta, a tcharo diab, tchade kouboyo. I'm not going to tcharoing. Zot la mem, bann dir, "Paster, fer enn pas lor mwa, paster. Fer enn ti lapriyer." Dimoun dir mwa, "Fer enn ti lapriyer." Mo pa fer ti lapriyer, mwa. Mo zis dir Zezi, lanfer tranble. Se pa enn ti lapriyer, sa. Eski zot avek mwa? Alor, zot pre? Ki nou dir Matie, chapitre 28, verset 19. Ki li dir? Ale. Ki li dir? Faites de toutes les nations. Pa kas latet avek dimoun andeor ki dir sa paster la pa ouver Labib. Pa kas latet ek sa bann dimoun la, zot. Parski bann la pa trouv kler akoz sa zot pe dir sa. Me ou, non selman ou trouve, ou pe tande. Mo pe lir Labib avek ou la. Matthieu le chapitre 28, verset 19, li dir, "Allez, faites de toutes les nations." Wi ou non? Come on. Ki li dir? Ale. Ale, se enn lord sa. Se enn verb a linperatif. Se enn lord sa. Kan li ve dir ale, se enn lord sa. Me se pa, nou pa pou koz lor la zordi. Me ale la, ena zot tou ladan, apre konferans. Nou pou fer zot tou ale. Dan sa 26 alfabe ki ena la, ena zot nom ladan. Ena A ziska Z dan sa verb ale la, wi ou non? Alor nou tou nou nom ladan. Alor apre konferans, nou dir zot kot pou ale. Ki li dir? Faites, se enn lord ankor. Faites de toutes les nations, kwa? Pa kretien. Pa fer zot vinn anfan de Die. Pa fer zot vinn bann sin. Eski zot avek mwa? Pa fer zot vinn apot, bann profet. Pa bizin zot, pa fer zot vinn bann evanzelis. Eski zot avek mwa? Pa fer zot vinn bann dimoun ki pe oper dan bann don spiritiel. Ole! Parski se le pwin de depar pou nou viv seki Kris inn peye. Se la ki lavi kretienn koumanse. Eski zot avek mwa? Boukou kiksoz mo pe dir zot, lavi kretienn koumans a lakrwa. Lavi kretienn koumans kan nou krisifie. Eski zot avek mwa? Alor, ena boukou faset kouma nou dir. Alor, la li koumanse kan nou koumans devenir enn disip. E enn disip, se enn kikenn ki abide, ki soumet so lavi a bann disiplinn. E se poukwa parfwa, se enn size de delivrans sa. Kan dimoun napa aksepte disiplinn, ninport kisannla, e dan ninport ki departman, dan ninport ki kwin e rekwin, dan ninport, mem bann dimoun ki, anou dir, o tan de kavern, zot ti pe res dan bwa, zot ena bann prinsip disiplinn omilie de zot. Zot kone azordi, les mo dir li enn ti morso ant braket. Azordi, nou trouv dimoun, nou pe bizin signe lor bann kontra. Nou bizin signe parski pena konfians. Me zot kone, ena enn biznes dan lemond ziska azordi. Se enn biznes ki pli ser ki tou bann lezot biznes dan lemond ki existe. Zot pa bizin signe, zis lor konfians travay la fer. Zot pa kone sa? Dans le monde de la bijouterie. Ena bann pier. La, mo pa al fer enn letid lor bizoutri. Mo kone mo ena enn garson dan bizoutri isi. Mo pa pli kone ki li, me se kelkesoz ki mo kone sa. Ena bann tranzaksion ki zot fer, pena signatir, pena nanye, ziska azordi zot ankor gard sa prinsip la. Enn lot fwa, nou ava koz lor la. Me azordi, nou pou trouve ki partou bizin ena signatir, parski pena sa konfians la. Eski zot avek mwa? Kifer mo pe dir tou sela, pou revinn a seki mo le fer zot konpran, se ke Die li finn donn nou so parol. Eski zot avek mwa? Ok? Parey kouma nou met signatir, Die finn donn nou so parol. Ole, afin ki nou kapav abide, nou res dan so bann prinsip. Eski zot pre? Ok, mo pou donn zot sis kiksoz si posib. Lor ki nou bizin disiplinn nou lavi. E se son de soz ki nou kone, me si nou pa disiplinn nou lavi ladan, ok, lerla dan sa bann domenn la, nou pou trouv nou, seki Zezi inn peye, parski Zezi, kan li dir, "Tout est accompli, tout est accompli." Tou sa sis, mo espere sis, ok, sis kiksoz ki mo pou partaz zot la, vit fe sa, zot kone sa. Me si nou pa pe disiplinn nou dan sa sis kiksoz la, lesoz ki fini akonpli lor lakrwa, li pa pou realize dan nou lavi. Se sa disiplinn la ki pou permet pou liber seki Zezi inn fini akonpli. Mo espere mo pe koz kreol. Zot pe konpran. Ok? Zot pre? Ok, li dir, "Faites de toutes les nations des disciples." Ok? Alor, mo dir zot bien, anou dir li koumsa, nou ne de nouvo, nou vinn enn zanfan Bondie, e kan nou vinn enn zanfan Bondie, nou vinn enn sin, apel sa nou sin, ok? Pa sa bann zafer ki zot ti pe al priye lontan, zot ti krwar sin, ena lezot kan demon manifeste, bann la dir so sin pe manifeste, pa sa sin la mo pe dir la. Pa sa sin la, nou sase sa. Ole. Ok? Nou pe koz nou enn sin, vedir nou finn et sanktifie par le sang de Jésus. Ok, enn sin, se enn kikenn ki sanktifie. Li pa vinn sin par limem, enn kikenn ki deleg li, enn kikenn ki pey enn pri, enn kikenn ki fer li devenir sin. 2 Corinthiens, le chapitre 5, verset 21. Ok, nou finn zistifie, nou vinn sin. Alor, nou kapav large? Ok? Alor, mersi Seigneur. Le numéro 1. Parski dan verse 20, get ki li dir, li dir, "Ansegn zot pou observ tou seki mo'nn preskrir." Verse 20, se enn verse kle, silvouple. Se pa le nimero 1, me mo pe azout sa morso la. Le verse 20, se le verse kle. Si nou pa resevwar lansegnman, nou pa observe, get ki li dir. Lerla li dir, "Et voici." Mo pa pe zwe lemo, le Saint-Esprit pe ansegn nou. Lerla li dir, "Et voici." E kan li met "et voici", li met enn virgil. Kan li pe dir "et voici", mo'nn deza dir zot sela. A sak fwa ki ena "voici", li pe interpel nou, pe atir nou latansion, pe fer nou konprann enn zafer serye la, ki nou bizin pran an konsiderasion. Nou bizin aziste nou matematik bien pou kont la korek. Mo espere zot pe konpran. Ok? La li dir, "Voici mo pou avek zot." Sela ve dir, si nou pa ansegne, nou pa observe, nou pa met an pratik. Koz samem ki boukou dimoun, zot pa viv laprezans de Die. Parski ki li'nn dir, si to observe, to met an pratik, lerla mo pou avek twa. Mo espere zot pe konpran. Ok? Alor, par ki li koumanse le nimero 1? Avek kwa nou bizin disiplinn nou lavi? Les mo dir zot li tou le sis pwin, enn deryer lot, lerla nou elabore ziska letan ale. Zot pre? Le nimero 1, nou bizin disiplinn nou lavi spiritiel. Nimero 2, nou bizin disiplinn nou leta dam. Nou pou vinn lor la apre la. Le nimero 3, nou bizin disiplinn nou lekor. Le nimero 4, nou bizin disiplinn, ok, nou lavi familial dan nou lakaz. Nou bizin disiplinn nou bann relasion. E siziemman, mo krwar, non? Siziemman, nou bizin disiplinn nou lavi materyel, et egal a nou finans. Zot pre? Ok? Alor, nou lavi spiritiel, se nou lespri, leta dam, nou lekor, nou lakaz, nou bann relasion e nou lavi materyel, setadir nou finans. Si zot fer enn konsta, zot pou trouve boukou dimoun dan sa sis pwin la, ena bann mankman, omwin enn, de pwin ladan, ena bann mankman dan zot lavi. Pa pran li mal, papa la kouma enn papa pou instrir nou. E zot kone kwa? Zot kone kan delivrans koumanse? Li bon sa zot kone. Delivrans koumanse. Mo dir, delivrans li koumanse kan nou rekonet, kan nou konsian, nou aksepte, nou ena enn leker ouver, ki wi, ena enn sitiasion dan mo lavi ki merit sanzman. Apartir de la, vedir lamwatie travay la inn fer. Kifer? Nou vinn ouver mintnan pou ki Lesintespri kapav fer letravay. Me kan dimoun krwar ki zot pa bizin delivrans, zot krwar ki zot siper spiritiel, zot krwar ki zot o top de top, mem Bondie pa kapav fer nanye sa. Koumsa, mwa, zame mo konplik mo lavi avek dimoun ki krwar zot tro spiritiel. Mo res trankil. Me si enn kikenn li ouver, kan ou pe koz ar li, li ouver so leker, ou kapav al lwin avek li. Ok? Alor, zot pre? Ok, spiritielman, nou tou kone nou bizin enn bon lavi spiritiel. Parski, ekout, nou lafors, li bon zot kone sa. Se pa al gym, bien ki bizin al gym, seki kapav al gym, al gym. Ok? Se inportan sa. Mwa, enn long lepok, mo'nn arete. Aster, se zarenien ki pe fer lexersis lor mo laparey. Ena pa pe konpran, pa fer nanye. Me se pa sa. Se pa lafors nou lam sikolozik, non. Kretien, nou spirit ki bizin solid, nou lespri. Ok? Me pou nou lespri li solid, eski zot avek mwa? Si zot regard bann kikenn, nou pran li dan nou langaz natirel, dan nou langaz natirel. Zot get bann bodybuilders, bann kikenn ki ena bann gro misk la. Mwa osi, mo ti koumsa lontan, pa ti pe kapav pegn mo seve, telman mo misk ti gro, zot konpran? E mo bizin arete parski pa ti kapav pegn seve. Mo lebra ti tro, mo misk ti pe anpes mwa pegn mo seve. Alor, pou zot gagn bann gro misk koumsa, ok, ena enn disiplinn lor zot manze, zot bwar, ler leve, kot ale. Seki kone, kone ki mo pe dir. Ok? E zot kondisionn zot lavi, sirtou si zot ena pou al dan enn konpetision. Nou tou nou kone nou dan enn konpetision kont lediab. Nespa? Alor, parey kouma dan le natirel, kouma nou bizin kondisionn nou lavi, ok, pou nou kapav vreman atenn enn lobzektif. De mem spiritielman, nou pa kapav priye 5 minit, nou atann ki spiritielman nou for, nou pwisan. Ou priye 5 minit, zot kone kwa? Konbien parmi zot kone ki lediab pe travay 24/7? Ole! Pa dormi avek mwa la. Ankor boner la, 8h23 la. Hein? Zot kone ki lediab pe travay 24/7? Ou avek ou lapriyer 5 minit la, me li pa konsern bann nouvel personn, sertennman, me mo sir bann nouvo kan pe ekout mwa, lezour ki zot pou koumans trape avek Bondie, zot pou fer parey kouma mwa, trap enn sez 3 er tan. Kan mo ti fek koumanse, bann nouvo, mo ankouraz zot, nou kapav fer li sa. Mo ti fek konn Lesegner le 17 7 77. Kan kouma mo fer lexperyans avek Lesintespri, kouma mo trap enn sez 3 er tan. Top sa, mo dir ou. Mo kout, ti ankor zenes, pena ti mamzel, pena nanye pou fatig ou la. Eski zot la mem? Mo pa ti ankor konn mam mem. E sete siper sa. E si nou le vinn for, kouma mo dir ou, lediab li travay 24/7. Mintnan ou le al sas demon, ou le geri malad, nou sante la. Mo fer mirak, geri malad, whatever. E nou lapriyer 5, 10, 15 minit la, ou kapav bouz kiksoz. Bann la pe fer diamal gota 24/7, pe al anter, sipa ki zistwar dan simitier. Ou krwar ki ou lavi kretien la, boukou zanfan Bondie viv dan ilizion koumsa. Zot dir, mo rant ladan, mo pou korek mwa, paster la pou fer tou. Paster la, li mem li enn dimoun ta. Wi ou non? Akoz sa, omilie de nou, nou ansegn bann verite. Parfwa, li tris, mo antann bann dimoun, konbien tan ou'nn al legliz? Mo'nn al legliz, ou kone, 20 an, 25 an. Kan mo met li lor enn balans, sa met enn plim poul lot kote, mo dir, Segner. Mo pa pe kritike, mo pa pe dir dimal, mwa. Mo le zis amenn zot enn plas pou realize ki anfan de Die, nou bizin sarye le dynamisme de la personne du Saint-Esprit dan nou. Ki ou sarye dan ou, se sa ki fer ladiferans. Koumsa, li donn nou Lesintespri. Koumsa, mo exize, kan mo rapel, mwa, nou ti al fer enn vizit kelke par, lafami par deryer. Tan nou rant laba, enn parmi bann kestion ki mo'nn poz zot, se pa pou anbaras ki ke se swa, mo donn bann dimoun ki'nn fer 10 an, 15 an, 20 an, pa parl an lang. Mo rantre, mo koz avek bann la, konbien bann ane, mo krwar 6 an, enn zafer koumsa, e ena enn inpe plis ladan. Me premie kiksoz ki interpel mwa, eski dimoun la inn parl an lang? Kifer? Parski mo kone ke si nou napa resevwar lapriyer an lang, nou lespri pou toultan frazil, vilnerab e feb. Koumsa, mo exize priye boukou an lang, parski lafors la pou sorti la. Zid 20. Li dir, bâtir ta très sainte foi en priant par l'Esprit. Éphésiens, le chapitre 6, le verset 18. Li dir, faites toutes sortes de prières par l'Esprit. C'est une arme spirituelle, ça. Come on. Epi kan nou pa kone ki pou dir dan lapriyer, parfwa nou pa kone, nou pe priye, priye, nou pa kone. Dan Romin 8, 26, li dir, kan to napa kone ki pou dir dan lapriyer, priye an lang. Lerla nou pou build up, priye, priye, priye. Ou pou trouve ke si zot ekout mo konsey, parski li dir la, ansegn zot pou observe, lerla mo pou avek zot. Vedir si mo pe ansegn ou e ki ou pa observe, Zezi pa pou avek ou. Pa pran li mal. Mo apel Pradip Muken, zot kone mo touzour dir laverite tel qu'il était. Ou pa kapav, ou pena relasion avek mwa, ou le mwa avek ou, kouma mo pou avek ou? Eski zot avek mwa? Me Lesintespri, Zezi, li koumsa. E se poukwa, mersi Segner, spiritielman, pou nou kapav al o top nivo, nou lespri bizin for. Parski kouma mo dir ou, lediab, li pe rod bann lokazion favorab. Napa atann kan ou fini rant dan enn pins take, lerla ou pou dir, "Paster!" Lerla mo pou dir, "Paster!" Zot pe konpran ki mo pe dir zot? Spiritiel. Ok? Ou bizin vey ou lavi spiritiel. Ou bizin enn termomet, enn baromet, enn teste de tanperatir spiritiel pou check ou lavi kontinielman. Ou kone kwa? Se fasil, enn zour pa priye, de zour pa priye. E ou kone kwa? Mo donn ou enn sign. Enn parmi bann pli gran sign ki pou arive kan ou koumans diminie ou dan ou lavi de priyer, vie natir la koumans monte. Ou koumans fer koler, ou koumans irite. Sa se bann premie kiksoz ki pou arive, sa. Ou koumans irite, ou koumans fer koler. Sinp, sinp ti zafer la. Sa mem, parfwa, bonnfam, li fer bann zafer pli grav ki sa. Ça ne fait rien, chérie. Ça ne fait rien, chérie. La, nek inn rat enn tigit disel, sa. To nou pa trouv kler. Kifer? Laser. Eski zot avek mwa? Alor, vey lor la. Ou bizin kone ou. Ou bizin kone. Pa atann paster pou dir ou, ni ou fam, ni ou mari pou dir ou sa. Ou bizin kone ou. Kan zafer la pe diminie, kan nivo delo la pe bese dan ou, ou bizin kone ou. Ou pou kone ou. Ou nepli kapav dormi bien, ou pa pe gagn somey, pe fer move rev. Oh, oh. Sinp, sinp ti zafer, ou santi vie zafer la rod pou monte, anvi fer koler, irite. Napa dir mo pa ti kone, get li dan laglas, flank li enn klak, li pou kone. Amenn li dan larealite. Eski zot avek mwa? Mo dir zot, zis paster Pradip Muken ki koz koumsa. Parski mo dir zot laverite, pou viv dan laverite. Ou bizin konn vey ou lavi. Samem ki dir veye e priye sa. Spiritielman, ou bizin vey ou lavi. Kan ou lavi de priyer pe diminie, ok? Ou pa'nn bien priye gramatin. Tanto double li. Ale. Ena boukou pou dir lor la. Ok? Alor, spiritielman, ou bizin vey ou lavi de priyer, ladorasion. Fode pa, kouma dir, ou enn 42e kolonn dan legliz. Met kantik lakaz, ferm laport. Met zanfan dormi, met kantik, danse, ador Zezi. Kan ou pa kone ki pe dir, sant an lang. Ou pou trouve ou lavi kouma pou vini. Ou ena enn loto, napa ekout bann goundou boundou dan ou loto. Met CD, pran pendrive, met ladan, met kantik. Si pena nanye, sante oumem, kan ou lavwa kanar la kouma mwa. Ça ne fait rien, pourvu qu'on chante pour le Seigneur. Ale. Parski ou kone kwa, letan ki ou pe perdi, letan ki pe ale, pena ratrape sa. Mo espere zot pe konpran. Kone, fezan ensi, ou pa pou donn lediab okenn lokazion. E kan spiritielman ou for, mem ou lam pa le ekoute, li pou obeir. Eski zot avek mwa? Ou pou trouve kan ou lespri li for, li pou dominn ou lam. Pardon. Me kan ou lespri inn diminie, kan ou lavi de priyer inn diminie, kan ou nepli, ou koumans santi, ou kone, zis bann dimoun malad, kan gagn lafiev, dir koumsa, "Mo pa anvi manze." Ou met ninport ki meyer manze, mo kamarad. Ki zot dir? Zot dakor avek mwa? Kan dimoun gagn lafiev, li pa anvi manze. Kan to nepli anvi manz laparol de Die, kone to malad spiritielman. Kan ou nepli anvi ekout laparol de Die, ou nepli anvi priye, ou pe malad spiritielman. Ki bizin fer? Pran de doz. Ki zot dir? Pran de doz, pran doub doz laparol de Die. Ekoute, zorey la pa anvi ekoute, trap zorey la, dir twa, ekoute, ekoute, ekoute laparol de Die. Seki konpran, dir, kone ki mo pe dir. Konpran la? Fer li ekout laparol de Die, ekout laparol. Ou kone kwa? Mo donn zot kiksoz, zot al fer li, gete seki pou fer li, pou fer enn experyans. Ou ekoute ziska seki ou deborde, koumsi dir ou plin, me kontign ekoute laparol de Die. Ekoute, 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 ziska seki ou deborde, ou fatige, al dormi. Trouve sa parol la ki pou fer dan ou lavi. Ok, nou kontigne. Ok, ladorasion, laparol. Sa mo pe koz spiritiel la. Ok, spiritielman, ou bizin enn lavi de priyer. Ou bizin kontan ladorasion. Kan ou vinn legliz, enn moman pou defoul ou sa. Pa kas latet avek dimoun. Eski zot avek mwa? Loue, adore, sote, pile pou Lesegner. Mem lakaz, fer li. Ok? Epi, laparol, ekout laparol, ekoute. Ou pa konn lir, met YouTube. Dir kikenn met YouTube, ale, to pou al travay gramatin la, met YouTube. Kan mi vini ziska tanto, YouTube pe zwe. Ekout laparol de Die, ekout laparol de Die. Li pou fer zot dibien sa. Car l'homme ne vivra pas de pain seulement. Dan Josué le chapitre 1er, li dir, médite mon parole lanwit, lizour, to pou trouve, to pou prospere. E la ki nou fer? Katriemman, dan le nimero 1. Le nimero 1 dan le nimero 1, se lapriyer. Le nimero 2 dan le nimero 1, se ladorasion. Le nimero 3 dan le nimero 1, se laparol. Le nimero 4 dan le nimero 1, se Ebre 10, 25. Pa abandonn to lasanble. Au maximum du possible, si to kapav vinn to legliz, vinn to legliz. Parski vinn legliz, se enn aktivite spiritiel, sa. Sinkiem, nimero 5 dan le nimero 1. Ok? Asir nou ki nou partisip dan la Sainte Cène. Nou fer li, n'est-ce pas, tou le premie dimans, premie dimans di mwa, non, nou fer premie dimans di mwa e premie merkredi di mwa. Partisip a la Sainte Cène. Ale. Ok? Epi le nimero 6, res fidel. Res fidel pou nou kapav beni materyelman. Nou pou revinn lor la. Res fidel, se enn aktivite spiritiel sa. Kan ou pe onor Bondie avek ou ladim, ou lofrann, se enn aktivite spiritiel sa. Se enn lobeisans a so parol. Ok? Mintnan, le nimero 2, le nivo nou lam. Nou pe al inpe vit, non? Le nivo nou lam. 3 Jean 2. 3 Jean 2. Psaume 103. Al chek li zot lakaz. Nou lespri, li disipline par lapriyer, laparol, lalouanz, ladorasion, et cetera. Dezieman, nou lam. Nou lam bizin disipline. Se kwa nou lam? Keski konstitie nou lam? Nou lam, se kwa? Mo ankor rapel zis pou fer zot riye. Kan mo ti fek koumanse, mo ti fek koumanse 40 an de sela. Mo pe ansegn lespri, lam e lekor, ti ena enn vie dadi, mo krwar inn fini ale sa lepok la, ti tro vie. Letan reynion fini, li vini, "Ka babu, ka bola to, hajamat kare ki aou la mwa." Vous avez rien compris, ça ne fait rien. E ti krwar mo pe koz lam ki raze. Ziska zordi, sa ankor dan mo leker. E la, mo realize ke parfwa, ena de soz ki nou dir, pa neseserman tou dimoun konpran. Kouma sa, parfwa, mo desann ter ater pou explik sertenn kiksoz. Ok, akoz sa, zot pou trouve mo servi boukou term, boukou lexanp, e mo servi tou sort kalite parol pou explik sertenn kiksoz afin ki dimoun konpran. Eski zot avek mwa? Nou lam li inportan. Kifer? Komie parmi zot rapel, mo ti fer zot desinn trwa ron. Enn ti ron, li reprezant nou lespri, deziem ron, li reprezant nou lam, e trwaziem ron la, li reprezant nou lekor. Kot nou lam ete? Li omilie. Sela ve dir kan nou lam li malad, nou lespri ek nou lekor li afekte. Koumsa, dan 3 Jean 2, li dir, "Mo le to prospere, to an bonn sante, kouma to lam prospere." To prospere a tous egar, spiritielman, moralman, fizikman, materielman, a tous egar, to prospere. E to an bonn sante, kouma prosper leta de ton am. Leta de nou lam, li inportan sa. Se kwa, keski konstitie nou lam? Ki ete nou lam? Nou lam, se nou panse. Nou lam, se nou limazinasion. Nou lam, se nou lemosion, nou santiman, nou dezir, nou volonte, nou lekran mantal, nou fakilte intelektiel. Tousala konstitie nou lam. Nou memwar, se nou lam. Realize mintnan tou seki mo'nn dir ou la. Kouma enn dimoun tann enn ofans, li resevwar sa ofans la, so lemosion, so santiman afekte la. Get ki li pou fer la. Mintnan, li koumans tourn sa dan so panse. So panse koumans afekte la. Letan so panse afekte, li anvway sa dan so limazinasion mintnan. Li koumans reflesi kouma lesoz li ete. Get kouma lam enn dimoun li koumans deteriore. Mo pa pou kapav ansegn lor la zordi, pli tar nou pou ansegn lor, si bizin koz laliberasion, delivrans de lam. Mo ena lansegnman la lor paz Facebook, zot kapav rod li. Me mo le zis dir zot kouma nou bizin vey leta nou lam. Koumsa nou lizie avek nou zorey, se de laport inportan sa. Ki nou bizin vey lor sa de laport la. Parfwa, seki nou trouve, li kapav afekte le sistem interyer. Parfwa, seki nou tande, li kapav afekte nou sistem interyer. Krwar mwa, li tre, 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 tre pwisan, seki zot pe antann seswar. Koumsa, nou bizin bann kikenn, si toultan nou o top nivo spiritielman, e nou konn laparol de Die, mo pou donn zot enn medikaman la. Dir mo resevwar. Mo donn zot enn medsinn ki pou ed zot an tou tan. An tou tan, sa medsinn la pou ed zot. Li pou ed zot, se enn medikaman, ninport ki maladi li kapav konbat. Zot pre? Dan ninport ki arive, ki zot tande, ki zot trouve. Ki mo'nn dir? Ki arive, ki nou trouve, ki nou tande. Zot pre? Mo redir. Dan ninport ki kiksoz ki arive, ki nou trouve, ki nou tande. Mo donn zot medsinn la. Medsinn la apel, ki Zezi ti pou fer dan mo plas? Pran enn moman zis vizavi enn sitiasion, enn sirkonstans, vizavi ki to'nn tande, ki to'nn trouve. Pran enn ti rekil a linteryer de twa, zis reflesi. Be si Zezi ti dan mo plas, ki ti pou fer la? Krwar mwa, se enn medsinn ki pou ed ou pou res kontinielman aligne avek Bondie. To pou evit twa. Parski dan Romin, le sapit 8, verse 28, parol Bondie dir, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Kan to reflesi kouma Zezi, Philippiens, le chapitre 4, le verset 8, li explik nou ki kalite panse nou bizin ena. Dan 1 Korintien, le sapit 2, li dir nou, nou ena lapanse di Kris. Dan Philippiens, le chapitre 2, li dir nou bizin eye le mem santiman ki ti ena an Zezi. Mo bann zanfan, ekout konsey mo pe donn ou. Li pou tir ou dan ninport ki trou sa. Ou zis reflesi enn moman, kinport. Mo pe koz vizavi sirtou bann move nouvel ki ou kapav tande, move kiksoz ki ou kapav trouve. Ou res enn moman silans, ou zis panse, be si Zezi ti dan mo plas, ki li ti pou fer? Kone ki pou arive la? Ou koumans reflesi, fer kouma Zezi. E si ou pans kouma Zezi, pena rezon ki pa pou ena solision. Parski ou kone kwa? Mem li enn problem, mem li enn malediksion, laparol de Die deklare li pou sanz lamalediksion an benediksion. Me pou ki nou evit nou pou al andeor volonte Bondie, nou bizin veye ki nou lespri li solid. Kouma nou lespri li solid, mo'nn fini dir, par lapriyer e par laparol. Par le jeûne, zene souvan. Pli ou zene, pli ou vinn soup e sansib a lavwa de Die. Mo espere mo pe donn zot de bonn soz seswar. Sa va tou lemonn? Ok? Vey lor ou lam. Mo'nn donn ou enn medikaman, ninport kan ou kapav servi sa. Ou tann enn kikenn inn fer palab lor ou, inn kritik ou. Eski zot la mem? Kan ou fini devlop sa moto la alinteryer de ou, ki Zezi ti pou fer dan mo plas? Kouma ou tann enn zafer, ou pa pou fatig ou latet, be ki Zezi ti pou fer dan mo plas? Be Zezi ti pou kontigne, li. Zezi kontign so mision, so focus, sete lakrwa. Pier fek dir li, kan zot get dan, mo pa le rant dan detay akoz letan, pa pou gagn letan akoz lot pwin. Dan Matie le sapit 16, Zezi dir bann la koumsa, ti pe rant dan Zerizalem, li dir zot koumsa, ki dimoun dir ki mo ete? Lerla Pier dir koumsa, be bann la dir to enn profet, to Zeremi, to sesi, to sela. Zezi dir, ok, sa bann la pe dir, twa ki to dir, zot ki zot dir ki avek mwa? Lerla Pier met li debout, li dir, tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. Lerla ki Zezi dir li? Li dir li, be se pa laser e lesan ki finn revel twa sa, se mo Papa ki dan lesiel. E lor sa revelasion ki to'nn gagn la, mo pou batir mo legliz, e mo deklare to resevwar lekle di rwayom, e leport de sezour de mor pa pou kapav prevaler. Se siper, enn gran revelasion. Lir kelke verse anba. Kan zot lir kelke verse anba, letan Zezi pe parl, li parl lor lakrwa, Satan dir li, non, to pa, fode pa to, pardon, Pier dir li, fode pa to al lor lakrwa. Ki Zezi dir li? Me pa mem Pier ki taler la? Eski zot la mem? Mo'nn Mo'nn rat laliny, me se pa grav. Me mo kone kifer mo'nn dir zot sa morso la. Ok? Si parfwa kan mo explik lesoz inpe tro an detay, lerla mo rat laliny. Me se pa grav. Mo imin, sa arive. Nou kontigne. Nou kontigne. Leta de nou lam. Si mo retourn lor la, mo pou reexplik zot li. Me se kelke soz de tre, tre for. Ok? Sa va tou lemonn? Vey lor nou panse, vey lor nou limazinasion, vey lor nou lam konpletman. Lot fwa, nou va koz laliberasion de lam. Sirtou akoz letan osi. Sorry, mo'nn pas akote la, rat laliny. Le nimero 3. Nou lekor. Ok? Nou lekor, nou lekor, nou lekor. Si nou le, se vre ke Labib dir par le meurtrissure de Jésus, nou fini geri, wi ou non? Me sela pa donn nou le drwa mintnan, nou manz pima, nou manz masala, nou manz zepis par gro, gro kouyer. Me la, kan nou koumans gagn lanflamasion lestoma, paster poz lame lor mwa, priye pou mwa. Priye pou twa, mwa al dormi lopital. Eski zot avek mwa? Non, paster la move. Non, paster la pa move. Samem ki apel disiplinn sa. Parski kan nou reflesi kouma Zezi, nou pans kouma Zezi, Labib dir nou lekor se le temple du Saint-Esprit. Eski zot avek mwa? Kan nou pans kouma Zezi, nou kone nou lekor se le temple du Saint-Esprit. E zot kone kwa? Lev latet, get mwa. Personn pa propriyeter lor sa later la. Zot kone zot pa propriyeter zot prop lekor. Me si nou pa propriyeter, se enn lakok ki Bondie donn nou pou pran li swin lor sa later la. Me ki nou bizin fer? Pran li swin. Kan ou tann enn panse pe dir ou, "Ey, aret manze," aret manze. Kan li pe dir ou zene, zene. Non, manze la bon, briani la, mo dir ou sa, sa laviann la pe fonn. Met enn sizo, met enn kouto lor ou lalang. Eski zot la mem la? Mo dir ou manze la ti bon, telman li manz sa bouton kase, kamarad. Si zot la mem, ki pe arive, nou pe fer nou ditor. Parski zot kone kwa? Manze, zame zot pou fini manze. Osi lontan ki zot, si zot fer enn kont sa, seki finn fini gagn 30 an, zot fer enn kont komie tonn manze zot manze. Komie bal diri zot manze. Alo? Manze pa pou fini, zot pa pou kapav fini manze zot, me pran swin. Eski zot avek mwa? Ok? Kontrol ou manze, kontrol tou, fer lexersis. Ole? Kan bizin repoze, repoze, parski ou pa enn robo, ou pa enn moter, ou. Pa dir paster pa'nn dir, bann kiksoz ki ou kone sa. Komie paran dan lakaz gagn kriye ek zot zanfan? Mam, pa, mo'nn dir twa repoze inpe. Wi ou non? Apre, paster, priye pou mwa, get ki'nn arive la, paster. Linn tro res lor lipie. Priye pou mwa, priye sesi. Me paster, si mo pa fer, kisannla pou fer? To kapav fini louvraz, twa? Dan mo lakaz, si mo ena sa, pa trakase zot. Ok? Me selman kouma mo pe dir dan lansam, se ke zot bizin pran swin. Zot le viv lontan, pran swin zot lekor. Get azordi zour, azordi zour nou ena loto. Dan lepok Zezi pa ti ena loto. Zezi ti mars boukou, Pol ti mars boukou, zot ti fer lexersis. Me azordi, avek tou bann fasilite ki nou ena, nou lekor vreman, li pa ase aktif. Eski zot avek mwa? Parski si nou le res an bonn sante, setadir nou le viv seki Kris inn peye lor lakrwa, nou bizin pran swin sa lekor la. Donn li manze ki bizin e donn li kantite ki bizin. Mo espere zot pe konpran. Ok? Parski nou lavi viktoriez, li kouma mo'nn dir zot, Zezi finn fini fer tou. Me si pena enn disiplinn, nou derape. Kan nou derape, nou pey le pri, nou pey konsekans. Mo espere zot pe konpran. Ok? Apre kwa, nou koz lor relasion, nespa? Nou koz lor fami. Nou koz lor fami. Ole? Parski, ekout, tou bann personn ki la, sirtou bann zanfan ki fini marye, ki pou marye, me ki ena enn paran, ki zot ankor pe viv avek fami. Galat 6:7, nou pa pas akote de sa. Li dir, seki to plante, to rekolte. Bann zanfan ki fer zot bann paran domine, bann zanfan ki pa ekout zot paran. Ok, li pe pas live lor internet la. Bann zanfan ki pa ekoute, pa obeir. Kelkepar dan le liv de Efezien, li dir, ok, li dir, onor to mama, to papa. Ok, li dir, ena enn promes ki akonpagn sa, li dir, to viv lontan. Sela ve dir ke si enn kikenn pa onor so mama, so papa, li pa pou viv lontan. E pa neseserman li mor boner. Fizikman, li pou soufer. Materyelman, li pou soufer. Dan tou domenn so lavi, li pou soufer. Eski zot avek mwa? Parski sa, se prinsip Bondie, sa. Mo espere zot pe konpran. Akoz sa, nou responsabilite, nou bizin veye aski nou relasion familial. Ou kapav dan minister, ou kapav pe servi Bondie, me si ou pa pe okip ou fwaye, ou pa pe okip ou fami, tou seki ou pe fer pou Bondie, li initil. Mo espere zot pe konpran. Parski tre, tre lontan, dimoun pa ti kone. Abandonn fwaye, abandonn zanfan, abandonn fami, mo pe fer lev de Die la. To pa trouve mo pe fer lev de Die la? Pe bien priye dan lasam, 1 er tan, 2 er tan, 3 er tan, 4 er tan. So madam tap laport, dir li koumsa, to bizin sa enn dipin dizef la. Ouver laport. To pa trouve mo pe priye, to deranz mwa. 4 er tan, fek priye la. Konpran seki mo pe dir zot? Dan Timote, li dir, si kikenn pa pran swin so fami, li pli pir ki enn payin. Dan zeneral, mo pe dir, ou dan minister ou pa dan minister, tou dimoun ki marye, pran swin ou fami, pran swin ou zanfan. Eski zot la mem? E bann zanfan, onor zot paran. Ole, mo espere zot pe konpran. Parski nou relasion familial, se enn lexanp de Zezi Kri avek legliz. Nou bizin veye, nou bizin fer le maximum. Parski ki ou ena pou perdi? Ou kor ou mama, ou papa. Parfwa, ena bann zanfan, vremem, zot move, zot al rakont kiksoz dan lakaz avek tonton, tantinn, zot krwar zot pou gagn faver laba. Li pou donn twa zis enn Kentucky avek so kolesterol, to pa pou gagn plis ki sa. Konpran seki mo pe dir zot? Me nou bizin konpran zafer ke tou seki pase, vie koze kreol ki dir, lav linz sal la ant fami. Kan nou gagn reprimann, nou fami pe satie nou, pe reprann nou, fami res fami. Pena nanye pli. Al dimann Vin Diesel, li pou dir zot se kwa fami. Zot la mem, mo kone napa kone ki Vin Diesel, se ki, on s'en fiche. Fami! Lafami. Akoz sa, dan legliz, se parey, kretien. Eski zot avek mwa? Nou dir legliz de CVC, li osi enn lindistri savon. Legliz de CVC, li travay osi avek enn lindistri savon. Si ou korek, ou vinn pli korek. Si ou pa korek, personn pa pou pran okenn aksion avek ou, san ki ou kone pou ena savon anba ou lipie. Kifer? Parski nou enn fami isi. Nou pa pou, nou, Die limem omilie de nou. Se pa Paster Pradip Muken, se le Sintespri. Li pa toler lipokrizi. Akoz sa, mwa, mo servi kom lexanp. Mo dir, si mo dibout avek enn kikenn, mo debout avek twa. Lamor e lavi, mo debout avek twa. Si mo bizin expoz mo lavi, ki to pa pou kone sa, si mo pe expoz mo lavi pou twa, to pa pou kone. Tou papa koumsa, bann vre papa, bann bon papa, li pou vinn enn pon, enn presipis omilie. Papa la pou, mo krwar zot trouv sa lor paz Facebook, nespa? Li pou vinn enn pon, li pou ralie sa de kote la, si fale zanfan la mars lor se de lot kote. E komie dimoun inn fer sa avek mwa? Zame mo pou plengne. Kifer? Parski enn papa, li bizin kapav sarye. Me selman nou enn fami. Demin kan papa la bizin twa, Som 127. Demin kan papa la bizin twa pou al koz avek lennmi a laport, dan Som 127, li dir, kan papa la pou al koz avek lennmi a laport, so bann zanfan kouma bann fles dan so lame. Me nou enn fami, eski zot avek mwa? Pa fami zis dan nou lakaz, dan legliz nou enn fami. Labib dir kan enn manm soufer, tou soufer. Nou pa kapav dir koumsa, "Hey, bonzour frer, bonzour ser." Nou get dan so lipie, nou trouve enn soulie, enn savat, kouma dir, inn desire, inn kase. Kouma Labib dir. Napa dir to frer, "Mo beni twa." Li pe gagn fre li, "Mo beni twa." Dan Labib, li dir sa. Li dir, "Celui qui sait faire le bien ne le fait pas, pe komet enn pese." To trouv kikenn dan le bezwin, to frer, to ser sa. To pou dir, "Sa, si ti disan dan mo lakaz, mo ti pou fer li." Li plis ki disan dan to lakaz sa. Parski zot kone disan pli epe ki delo. Enn lot fwa, mo dir zot ki sa ve dir sa. Lafami. Pran swin ou fami. E pran swin lafami de legliz. Mem si arive, vremem li fer enn betiz, to bizin debout pou li, parski to frer. To ena kifer, to pa pli gran ki Bondie, twa. Parski Bondie pe debout pou li, malgre li fer sa betiz la. Malgre Abraham inn fayir, Bondie inn debout avek li. Li dir Abimelek dan so somey, li dir, "To pa tous Sara, so madam." So madam sa. Abimelek dir, "Mo pa ti kone, mo ti krwar so ser sa." Bondie dir, "Non, so madam sa. Li enn profet li, al get li, li priye pou twa, sa kan to zafer pa bon." E legliz zordi, nou pa'nn konpran sa. Koumsi dir nou pe rod enn lokazion pou mont lor zepol nou kamarad. Me dan CVC, pena sa. Koumsi nou pe rod enn lokazion mont lor zepol nou kamarad pou nou gagn plas. Mo pa dir zot pe rod mikro, zot pe rod sipa kwa ki se swa. To bizin mikro osi, mo donn twa li. Amenn lakaz. Me omilie de nou, pena sa. Fami, dir fami. Kanmem ki arive, kanmem ki arive, nou debout avek li. Si nou pa pe kapav fer nanye materyelman, omwin moralman nou debout avek li. Mo espere zot pe konpran. Parski legliz, pou nou avanse, Zezi, li get tou sa bann kontex la. Kan li dir disiplinn, se disiplinn. Sa kan nou res par deryer. Ale, ankor enn zour nou trouv nou dan enn pins take, nou, nou fami trouv nou dan enn sitiasion, nou pou tal lame, personn pa pou ed nou. Kifer? Parski kan nou ti ena, nou pa'nn ed lezot. Zot kone le pli gran tes ki kapav existe. Die inn aprann mwa sa tre, tre lontan. Met power dan lame dimoun. Met larzan dan lame dimoun. Bien ki lapovrete osi, se enn tes. Me met pwisans, met lotorite e met larzan dan lame dimoun. Ou fini konn zot leker. Kan zot pa ti ena, zot ti bien avek tou dimoun. Kouma zot ena, aster zot pe roul enn BMW dernie model aster. Pa koste kot mo loto, ta to pou sal mo loto. Eski zot la mem? Mo pa kapav frekant twa parski aster mo met kostim aster. Pa bliye kot Bondie inn tir nou. Nou kontigne? Ok? Epi, ki nou dir ankor? Apar relasion familial, nou koz finans avek relasion, disiplinn nou relasion, nespa? 2 Korintien, sapit 6, verse 17. Ekout, mo'nn dir, depi X tan, depi 30 an, 40 an, mo pe dir, mo'nn dir, mo pe dir, mo pou kontign dir. Ok? Relasion ki ou devlope, li enn zafer intansionel, sa. Mo redir li. Relasion ki ou devlope, se enn swa ki ou fer, sa. Ou pa kapav swazir ou frer disan ek ou ser disan, ou pa kapav swazir. Ou ne dan lafami. Me ou bann kamarad, ou bizin swazir. Koumsa, dan le liv de Korintien, li dir pa touse, separe. Dimoun kapav trouv li enn ofans. Mo apel Pradip Mouken. Je suis papa Mouken dan CVC. Kan mo dir ou koupe, ou koupe. Avek ninport kisannla, ou kone kifer? Avek ninport kisannla ki pa partaz dan Labib, dan lepit de Zan, li dir pa mem dir zot bonzour. Pa move sa, ekout parol Bondie. Mwa, mo prefer obeir Bondie, obeir so parol, ki fer dimoun plezir, to pa kontan mwa, je m'en fiche. Mo prefer res tousel avek mo Bondie, ki mo ena enn kantite dimoun ki pe aplodi, pe tap lame, à quoi ça sert? Eski zot avek mwa? Mwa, mo kontan, mwa, mo kontan, mwa, avek Zezi. Ki zot dir? Labib dir, selwi ki, dan Proverb, li dir, sa kikenn ki ena boukou kamarad la, li ena sa pou so maler. Al rod sa dan Proverb. Al rod sa dan Proverb. Dir, seki ena boukou kamarad, zot ena pou zot maler. Ou kone kifer? Tan ki ena boutey manze, bwar, beta, zafer pe deroule lor latab. Kamarad, tan ki to ena patias dan pos, to ena kamarad. Come on, wi ou non? Ou kone kan ou pou konn enn vre kamarad? Kan ou dan enn sitiasion difisil, kan li debout avek ou, kan li kapav angaz so lavi, kan li kone to dan enn pins take, to pa pe kapav sorti, li pou expoz so lavi pou tir twa. La to kone, sa kalite dimoun la, fode pa to larg li sa. Me seki domaz zordi, akoz lintere personel, legois, lorgey, larogans, dimoun pou abandonn twa. Me to kone kwa? Seki Bondie inn swazir, inn met lor to semin, siklonn, tanpet, nou'nn sante taler la, li pou res avek twa, li. Li pou res avek twa. Eski zot avek mwa? E poukwa nou bizin swazir nou bann relasion? Swazir ou relasion. Eski zot avek mwa? Dan mo lapriyer, mo pou deklare eski bann dimoun ki napa pe aport nanye dan to lavi. Pli tar, mo pou explik zot bann kategori dimoun, ki kalite dimoun ena. Ena enn sertenn kalite dimoun, kan li dan ou lavi, li toultan pou tir kiksoz avek ou. Ou koz avek li mem, li pe drain ou lafors spiritiel. Bizin res lwin ek sa kalite dimoun la. Kouma ou zwenn li alor, ki manier, kouma koumanse, papa, li koumans koz palab, li koumans koz koze dimoun. Si li kontign fatig ou koumsa, sanz, ou pa dir li non, sanz ou nimero telefonn mem, bab. Zot konpran seki mo pe dir ou? Me kan kikenn telefonn ou, "Comment ça va? Bonjour. Alelouya. Mo ena enn temwagnaz la, mo frer, mo ser. Bondie inn fer sa." Se top. E bann dimoun ki ou kone, kan ou koz avek li, ou pe ekout so lavwa, ou santi enn dimoun ki priye sa. Relasion. Koup avek bann relasion. Ou kone, mo ena boukou verse Labib, mo ansegn lor la. Mo pran Ezai, le sapit 6. Pandan sis sapit, Ezai inn fini prese, inn fini profetize. Lor siziem sapit, Labib dir koumsa, li lev so lizie, li gete, li trouv lesiel ouver, le pan de sa rob pe kouver letanp. Wi ou non? Zot pe rapel ki mo pe dir la? Me zot kone avan li trouv sa, ki ti arive? Avan ki li trouv lesiel ouver, zot kone ki'nn arive? Lir verse premie dan sapit 6. Labib dir kan lerwa finn mor, lerla li trouv sa. Li ti enn bon kamarad avek lerwa. Me fode lerwa Ozias finn mor. Letan li ouver so lizie, li get lesiel, li trouv lesiel ouver. Ena dimoun koumsa. Parey kouma Lot, Abraham avek Lot. Osi lontan ki Lot ti avek Abraham, Bondie pa'nn dir li, lir Zenez 13, 14. Osi lontan ki Lot ti avek Abraham, Bondie pa dir Abraham nanye, parski zot kone kwa? Lir zot Labib. Kan Bondie dir Abraham ale, zame Bondie ti dir Lot al ansam. Me Lot, sete enn gro malin. Li'nn trouve Bondie inn koz avek Abraham, li dir, "Si mo al avek Abraham, mo osi mo pou beni." E se vre, li'nn beni. Ena dimoun koumsa, kone ou al legliz, kone ou enn kikenn beni, bannla frekant ou par lintere. Check ou relasion. Check ou relasion. Akoz sa, mo'nn devlop enn mantalite par lagras de Die. Kan zot vinn sa 3 zour konferans la, zot pou tann boukou de soz. Mo'nn devlop enn mantalite o maximum du possible. Mo esey pou fer tou pou ed dimoun. Si enn dimoun ed mwa, enn dimoun beni mwa, gloire à Dieu. Me pou mwa, o maximum du possible, mo le fer tou pou ed dimoun. Kifer? Mo'nn ariv konpran le prinsip. Le prinsip se, ena boukou lazwa kan to done ki kan to resevwar. Pa zis larzan. Non, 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 pa zis larzan. Kan to donn to letan, to donn to lavi, to donn to lapriyer, whatever. Ok? Relasion. Chek zot relasion. Nou termine. Chek zot relasion. Kot bizin koupe, koupe. Napa perdi ou letan pou nanye. Zot tann mwa? Frekant dimoun ki dimoun. Siziem pwin, nou termine. Finans. Sa, nou pou vinn lor la avek enn letid dan lavenir. Nou pou vinn avek enn letid depi tre, tre, tre lontan. Bann ane, mo dir, mo pou fer enn letid lor finans. Parski kan nou koz finans, dimoun konn enn sel zafer, ladim e lezofrann. Mo'nn touzour dir enn sel kiksoz, mo'nn touzour dir tre, tre for, mo'nn dir, akoz nou ena larzan, li pa donn nou drwa pou aste seki nou anvi. Parski mo pou dir ou enn zafer, koumans devlop enn mantalite. Kan ou get ou larzan, aprann dir, larzan la pa pou mwa sa. Parski vremem larzan la pa pou ou sa. Labib dir, dan Matie, li dir, zot rod ekrir ki verse, ki sapit, ki verse, tou la. Matie 25. Bondie inn fer nou vinn enn ekonom, enn steward. Mo pe termine definitivman. Bondie fer nou vinn enn steward, enn ekonom, enn kikenn ki li fer konfians, li met dibien dan nou lame pou nou kapav zere. Nou pa propriyeter. Ekout, ouver zot zorey bien, si zot kapav lev latet get mwa, lev latet get mwa. Mo pou dir ou kiksoz ki for, ki pou sekwe ou, ki enn verite, e ke petet, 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 li pou sekwe inpe ou lamour prop. Lezour ki ou krwar ou enn propriyeter, dan ninport ki domenn ou lavi, dan lenatirel avek dimoun, et cetera, wi, mo propriyeter enn loto, mo propriyeter lakaz, mo propriyeter whatever. Me devan lizie Bondie, ou bizin kone, ou pa enn propriyeter. Dan ninport ki kiksoz li ete, ninport, pou Bondie, ou pa enn propriyeter. Parski lezour ki ou krwar ou enn propriyeter, ou fini vinn enn rebel, lame Bondie nepli lor ou. Kan ou propriyeter, vedir Zezi ki travay avek ou. Zezi pa enn aksioner, li. Mo espere zot pe konpran. Les nou met nou debout. Zezi, li pa aksioner, li. He is the uncreated creator. Zezi pa aksioner, li. Zezi se le propriyeter. E si Zezi propriyeter, kone ki sa vedir sa? Biznes la pa gagn drwa fayir. Si Zezi propriyeter dan mo lavi, mo pa gagn drwa fayir. Si Zezi propriyeter dan mo lakaz, mo loto, ninport ki mo ena, tou seki mo ena, li propriyeter. Mo pa propriyeter, li propriyeter, mo pa gagn drwa fayir. E non selman mo pa pou fayir, kan mo ena pou sanz loto, kan mo ena pou sanz later, sanz lakaz, sanz bizou, whatever ki mo ena pou sanze, de soz de valer, li pou take over. E zot kone kwa? Dan 2 Korintien 3 ki li dir, verse 17, 18, li dir, nou al de gloire en gloire, de progrès en progrès. Se poukwa mo lev mo lame lor zot, mo deklare, zot al de progrès en progrès. Kan Bondie tir twa dan enn nivo, li amenn twa dan enn nivo pli o, pli lao. E mo deklare tou bann parol to finn antann, ki set onksion pou disiplinn to lavi, li vinn lor twa. Sa lagras la, li vinn lor twa. E mo koz pou tou seki pe swiv par internet e ki pou swiv par internet, ke si to disiplinn to lavi dapre bann prinsip ki to finn ekoute, napa enn rezon ki to napa pou viv dan tou seki Zezi finn fini peye e akonpli lor lakrwa. Dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom de Jésus, ki le grand, le merveilleux Saint-Esprit, li met sa kapasite la dan twa. Pou to disiplinn to lavi, to ena enn bon lavi de priyer. To disiplinn to lam. To pa pou les to lemosion, to santiman, to dezir, to volonte, to lekran mantal, to fakilte intelektiel, to limazinasion, to memwar, to pa pou les nanye polie, kontamine, afekte, ni infekte. To vey lor la par so lagras. To servi so parol pou to koriz to lam. Ki lame Bondie li lor twa. Ki to kondision fizik, to res an bonn e parfet sante. Kan si to disiplinn to lekor, to pou ena touzour enn bonn sante. Parski le Saint-Esprit abit ladan. Mo deklare to viv dan lasante divinn. To viv dan lasante divinn. E seki malad, mo liber sa parol ki deklare par le meurtrissure de Jésus, to'nn fini geri. Mo komann to geri. Mo ordone to geri. Mem seki pe swiv par internet, mo komann to geri. Sa douler latet la ale, sa problem lestoma la ale. Au nom de Jésus, sa rimatis la ale. Sa sinizit la kit to latet ale. Au nom de Jésus, mo komann to geri, to restore. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Ki sa lagras la, sa faver Bondie la, li vinn lor twa. Ki dan lamezir ki to pran an konsiderasion, apartir de se swar, si to determine pou disiplinn to lavi, dan sak domenn ki to finn antann, to pou koumans trouv, my God, kourabakasa. To pou koumans trouv enn remonte. To pou trouv dan sa bann domenn ki to pe disiplinn twa la, to pou trouve kouma to Bondie li pou beni twa. Spiritielman, to pou vinn for. Moralman, to vinn solid. Fizikman, to viv dan lasante divinn. To pou ena enn fami, enn fwaye an bonn sante. To bann relasion, li pou an bonn sante. E finansierman, to pou stab. Ki lame Bondie lor twa, so lagras li lor twa. Mo deklare na pena okenn demon, ni Satan, pena okenn drwa legal lor to lavi. Tou so pouvwar inn fini brize. Ni lasorselri, ni ladivinasion, ni lapriyer de lam, pena okenn drwa legal lor twa. Car il est écrit, toute arme forgée contre toi napa pou ena lefe. Tou lalang ki lev kont twa, to pou kondane. Mo deklare to viv an plin benediksion. Au nom de Jésus. Merci, Saint-Esprit. Amen. Sa va tout le monde? Reflesi lor la kan zot al lakaz. Viv seki zot tande. Ok? Mo'nn fini priye tou se don zot ena bezwin. Zis krwar. Disi ziska konferans, atann de bonn soz. Tou seki zot bizin fer, priye an lang. E si nou ena bann nouvel personn, nou kapav zwenn deor, zot pa ankor parl an lang, zot donn zot lavi Zezi, kan zot pe vinn dan konferans, nou kapav fer le neseser. Al anpe, Die avek zot, mo zwenn zot deor.